Дьэ, бу аныгы кэм. Кырдьык син олохпун син улахан аҥарын олорбут киһи быһыытынан син мунньуммут билии-көрүү, мунньуммут таһаҕас баҕас барынан баар. Мин биир ыччакка анаан этиэхпин, этиэхпин баҕарар баҕалаахпын. Киһи саныыр санаата, толкуйдуур толкуйа, өйдүүр өйө бөҕө сүрүннээх буолуохтаах. Хайаан даҕаны бөҕө сүрүннээх буолуохтаах. Оччоҕуна бу омук уһун үйэлээх буолар. Ону киһи барыта билэр суола. Онно була маннык. Бу киһи өйүн-санаатын сүнньүн биһиэхэ туох бу сүрүннүөн сөбүй? Оннук сүнньү бөҕө сүрүнү хантан булабыт диэн санаа киирэр. Мин саныахпар, доҕоттор, киһи итэҕэллээх буоллаҕына, кини иккиэ буолар. Соҕотох бэйэтэ иккиэ буолар. Ити үрдээх дьикти өйдөбүл. Хантан биһиэхэ иккис күүс киирэрий диэн ыйытыаххыт. Эдэр дьоннор маны өйдөөн киһи итэҕэллээх буоллаҕына, кини бу айылҕа күүһүгэр, аар айылҕа күүһүгэр, үрдүк айыыларга итэҕэйэр буоллаҕына, маннык киһи тирэхтээх буолар. Уонна маннык киһи ол бэйэти, бэйэтин эрэ күүһүгэр буолбакка, үрдүк айыылар күүстэригэр итэҕэйэр буолар эбит. Дьэ оччотугар кини үрдээх бу үрдээх туох буолар диэххэ сөбүй. Үрдээх бигэ быһаарыылаах буолар. Кини үксүн бу маннык итэҕэллээх киһи буоллаҕына кини сыыһа хардыылары дэбигис оҥорбот. Дьэ бу, бу наһаа улахан күүс. Киһи эдэлбит сыыһа-халты үктэнэн бу олоҕун бу уону күүһүн-күдэҕин өйүн-санаатын халтайга ороскуоттуур кэмнэрдээх. Оннук аччыан наада. Ол иһин буолааны киһи итэҕэллээх буолара улахан күүс буолар. Ону буола маннык. Мин бэйэм бигэ санаабынан, бигэ санаабынан бу итэҕэл диэн кини ханнык да итэҕэл буоллун барыта биир. Ити кини ханнык да итэҕэлинэн киһи үөһээ үрдүк айыыларга, таҥараларга бу ханнык да итэҕэл буоллун, баҕар Будда буоллун, баҕар мусульманнар буоллунар, баҕар христианнар буоллун, бары үрдүк айыыларга. Ол аата биир собус-соҕотох үрдүк айыыга бары араастаан үҥэбит, бу киниттэн көрдөһөбүт, ааттаһабыт, киниттэн сүбэ-ама көрдүүбүт уонна бэйэбит ол итэҕэлгэ хата тиийэбит диэн дьэ толкуй бөҕөнү толкуйдуубут эбит. Онтубут буолааны биир таҥараҕа, биир итэҕэлгэ бары үҥэбит. Ол гынан баран бу сиргэ, бу аан ийэ дойдуга хайтах тыллаахпытыттан, хайтах сайдыылаахпытыттан, ханнык сиргэ олорорбутуттан барыта тус-туһунан сайдан, тус-туһунан үҥэбит. Ону буола биир киһи аймах сыыһата диэн атын кини, кини итэҕэлиттэн атын итэҕэл ол сыыһа диэн өйдөбүл баар эбит. Онон буолааны биһиги үрдүк айыыбыт Үрүҥ Айыы Тойон, Үрүҥ Аар Тойон диэн ааттаан биһиги сахалар былыр-былыргаттан үҥпүт итэҕэллээхпит. Ол итэҕэллээхпит уһуоҕутуу диэн этии олох сыыһа. Саха ааттааҕын, итэҕэлин бэйэтэ билэр уонна бу итэҕэлинэн сирдэтэн баччаҕа дылы кэлбитэ. Бу христианство ылыммыт курдук эрээри, дьиҥ дьиҥэ адьас иһигэр таһа эрэ ылынар, иһэ буоллаҕына дьиҥнээх айылҕа итэҕэлигэр, үрүҥ айыы тойонугар үҥэ сылдьар. Эпти. Онон баттаан, сүтэрэн, симэлитэн хатаабыттарын үрдүнэн баччааҥҥа дылы этэҥҥэ итэҕэлбит син биир баар. Дьэ доҕотторум, кытаатыҥ ити өттүгэр мин саныахпар кэлэр көлүөнэ ыччат даҕаны туох даҕаны ураты халаата түһүү киһи буолбатах. Кини дьонуттан сэргэтиттэн үөскээбит киһи. Онон итэҕэлбит барыбыт киэнэ тиллэн, күүһүрэн биһигини олохпутут олохпутугар сирдиирэ буоллар диэн баҕалаахпын. Эдэр ыччат хайаан даҕаны итэҕэллээх буоллар, быдан күүстээх буолуохтаах, быдан күүстээх буолуоҕа. Олоххо тардыһыыта быдан күүстээх буолуоҕа. Дьонун кытаатыҥ, ыччаттарын барахсаттар. Бука бары итэҕэллээх буолар туһугар.